Kamu lagi ngapain? Li, kamu mau sampai kapan sih kabur kayak gini? Hah? Sampai pikiran babe kamu kebalik. Apaan sih? Kinar, ngapain itu kamu ketawa sendiri? Ini lagi nonton video itu, Pi, video lucu. Beli. Babe sayang banget sama lo, Beli. Beli. Mana lu, Beli? Babe sayang banget sama lu, Beli. Beli. Tak, lu denger suara kaca pecah kagak? Siapa yang mecahin kaca? Lu? Pat, lu mecahin kaca? Dah, kalau bukan lu, bukan lu. Jadi siapa yang mecahin kaca? Palu. Palu? Siapa yang megang palu? Abang. Akhir semua. Papi, diminum dulu tehnya, ben gak mumet. Ayo minum. Itu teh celup, bukan teh celup bekas yang dicelupin kemarin kan? Kira-kira ya apa, Papi? Ya gak lah, Pi. Mosok mami setega itu mbak Papi. Ah, baru. Grass, new grass, new. Nih, nih. Tuh, Agis badannya nggak enak lagi katanya. Loh, atuh Papi. Aduh, makane mami ku gak suka kalau Agis tuh sering main. Koyok ngene jadinya, Pi. Iya, keseringan main sama anak kampung ini nanti ketularan bandel. Bukan gara-gara sering main sama anak kampung, Papi. Tapi gara-gara sejak kenal Engkong Kismin, sepertinya Agis itu jadi sering main. Pi, dilarang, Pi. Jangan boleh ke sana lagi. Udah, Papi udah larang. Cuman kan anaknya nggak mau, Mi. Ngomel kalau dilarang. Coba Mami lihat dulu sebentar. Periksa si Agis. Tuh, Agis, Agis. Nah, ini satu hal yang mau Papi tanyain. Papi kok curiga ya? Kok si Irfan itu nggak berangkat-berangkat ke London tuh untuk ngurus sekolahnya di sana? Pasti si Irfan itu dia kesini karena dia belum selesai visanya diurus koyo Epi. Makanya belum berangkat. Atau jangan-jangan dia datang ke sini karena mau acara perpisahan Mbak Dinar, farewell party, ngono lho, Pi. Ya. Pinter. Loh, mami sekolah dulu ya. Agis. Iya, iya. Iya. Iya, bisa jadi. Halo juga ganteng. Kamu lagi ngapain? Li, kamu mau sampai kapan sih kabur kayak gini? pikiran babe kamu kebalik. Apaan sih? Dinar, ngapain itu kamu ketawa sendiri? Ini lagi nonton video itu, Pi, video lucu. Iya, maaf ya, Pi. Kayaknya Papi udah mulai curiga deh. Nanti aku telepon lagi ya. I miss you. Waalaikumsalam. Bang, udah ngapa sih? Jangan ngeliatin kamar si Rapli mulu. Ada telepon, Bang, dari Haji Makmun. Kagak usah diangkat. Udah, antepin baik. Haji Makmun, ntar gue tambah stres. Bang, saya kasih tahu ya, biar abang kagak stres, mendingan abang ngomong sama Haji Makmun. Bilang aja sama dia kalau nikahan si Rapli sama si Salsa ditunda dulu. Iya. Iya juga ya. Din Pitak. Iya Bang Haji. Sini. Ini duit buat Terima kasih Bang Haji. Buat lu beli kaca tuh yang pecah. Malam gini mau beli kaca di mana Bang Haji? Tak. Emang siapa yang nyuruh lu beli kaca malam-malam begini? Lu makanya punya kepala tuh dipakai. Ini saya pakai Bang Haji. Tak, bukan cuman dipakai Pitak, tapi diasah biar tajem. Nah, coba itu. Ntar kalau saya nyisir, tangan saya kebeler, Pok. Ya bagus, ntar pala lu gua pinjem. Bakal mikir? Bakal ngiris bawang. Wes, Papi, coba aja hubungin kolega-kolega bisnis Papi. Siapa tahu ada peluang bisnis. Iya, Mi. Sabar. Satu-satu. Ya. Gitu dong, harusnya dari dulu Papi ngehubungin kolega-koleganya. Jangan pakai malu. Lah iya, makanya Mami suruh Papi itu coba hubungin kolega-koleganya. Jangan cuma ngandelin lowongan kerja, Nar. Agis udah bangun? Belum, Mi. Kayaknya masih sakit deh. Oh, ya wes kamu mandi. Gantian Mami yang jagain ya. Iya. Ya. Pak Sapu, alhamdulillah. Sama-sama. Syeh, gaya banget lu, Yur. Udah kayak anak pantai. Emang aku lagi belajar jadi anak pantai. Buat modal selfie di Bali. Sombong lu. Oh, gue doain biar gagal ke Balinya. Kalau doa jangan jelek-jelek. Siapa yang doain lu jelek? Gue ngedoain biar lu gagal ke Balinya. Sama aja. Kamu itu kesini mau belanja apa ngajak gelut? Gue mau belanja. Belanja apa? Gue mau nyari kaca. Yang murahan di mana ya? Sama saya ini kacang sekilo 17.000. Lebaran ya, mumpung murah beli sekarang. Lah si sayur, kuping sama palu lebih cerai ya. Gue nyari kaca, bukan kacang. Makanya kalau ngomong yang jelas, jangan sambil marah-marah. Siapa yang marah sih? Hah? Bang Pitak. Apalagi Yur? Itu nafasnya bau minyak kasturi. Masa sih? Si sayur, gua kata kuping sama pala lu doang yang bercerai. Geningan hidung sama pala lu yang bercerai. Wah, mulut gua bukannya bau minyak kasturi, tapi gua sampah. Suwe lu. Apa? Mau nggak? Apa?